Kĩndũ nĩmwĩtĩlye. Wetio nesa ũinengwe. Mwana ũũ nĩw'a ayambĩkie nesa wathi. Wetio naye ũivatwa. I like the way people are thinking. Eh? Nĩ ũndũ nĩweta ona wetya mbesa. Wetya mbesa na ĩndũ ĩnewe. Onesa, onesa, onesa. Wetya mbesa onesa nũnewe. Ya, wetya o kĩndũ nesa, wetya o lĩu nesa, nũnewe. Ai, namaanisha food. Wewe, kĩndũ nĩmwĩtĩlye weka inya. Kĩndũ nĩmwĩtĩlye. By the way, wathi wandilikanie. Ũmũnthĩ nĩ ndevuseseo. Yũkũmana na one of my exes. Ĩĩ, nakũstano. Yeah. One of my, one of my. One of them. Yeah. One of the many. One. Ũmwe katĩ wa timu ĩsu, nũsĩ timu. Ũmwe katĩ wa kĩrĩndĩ kĩu. Ũmwe katĩ wa kĩrĩndĩ kĩu. Kĩrĩndĩ kĩu. Nĩkonya around 11. Vandũ nĩmĩte hotelinĩ. Tinethĩa, this looks like so and so. Ndiendete ĩsyĩtwa. Mũndũ esilye na ethĩa tiwe, imanya tiwe. Vandũ vaku. Ĩnzwĩsye. Aya. Namwĩa, "Hi," amwĩa, "Hi." "Hi," amwĩa, "Long time." Namwĩa, "Yes, long time." Ũsu ex mũneenaa Kĩsũngũ? Yeah, yeah. Nĩwe voso mũneenaa Kĩsũngũ? Ti. Nyie nĩsĩ namanya Fab na Fab ndanamba ũtw'ĩka ex. No, atw'ĩkie ex. Ndanamba, ndanamba. Isi sponsor. Oh, ndanamba majoin. Ndanamba majoin, ba rĩndĩ ya ex. Ndikila masoini. Oh. Na yu ũngĩ maneenaa Kĩsũngũ no. Katũnge mana kuwa nthoki asu maneenaa Kĩsũngũ. Ĩndĩ ko umesi. Ti Katũnge this time round, eh? Yeah, she's Irene. So, yeah, Irene mwana ndi wawetwa ya mbee. Inomba na ngia. Ndyamwĩw'a tena, nĩ thaĩ mwĩsĩ. Okay. Nĩ thaĩ mwĩsĩ. Squad ĩĩ nĩ nayo yonthe, nĩ thaĩ mwĩsĩ. Yo Irene, Irene ndĩsĩ kana nĩ mweni. Okay, okay. Okay, DX. Which means I go katika group ĩsu. But nĩ na isi ati, nĩ woka kũmana na your ex. Wĩka ata? Aiye, nĩwĩsĩ. Ex, ũla yani, mwatianie, maybe nĩ kwanwa, ti ati nĩmwakosanie, kwanwa, kana kwasya contacts, you know, ni tricky sana. Ĩĩ, wĩthĩaa nĩ tricky saa ingĩ, kwanza wĩthĩaa nĩwenda ikalanga, nĩwenda ikalanga, wĩthĩe nĩwenda explain, vai vata, lakini wĩthĩa ĩ. Na vayĩwa kya makumbusho. Makumbusho tano. Ũkangenge. Ndethavo. Ũvikie late ũmũnthĩ. Ũvikie late ũmũnthĩ. Avo mini ya story ĩsu. So, Irene, twasyoka vu hotelinĩ, tukakula lunch, na ĩndĩ twakũnanga story, twelilikania. O story sya kwĩlilikania. Twelilikania. Like the way you are thinking. Twelilikania. Na ithu twatiana. Na vu vangĩ. Cut. Vu vangĩ tũtilĩle o vau. Nũndũ wa mwĩthukĩĩsya. Nũndũ wa mwĩthukĩĩsya. Which means, mwatiana na ex waku, mwĩnatiana ĩmwe nũndũ wa woo kana kyaũ, no mwĩsa wakomana. Nĩsĩke andũ ma matukũ aa meikala ũu wĩthĩa nĩ kwĩ kũseo. Andũ matukũ aa wĩsĩ metiana na ivanga na tũvyũ na mavia na kaũ. Ĩĩ, andũ matukũ aa metiana na syĩndũ ingĩ, kethĩa kwanza andũ vavyũvĩte, ona mwĩsĩla lelũ ũmwe. Mpaka namũkũlya nĩwatwaiwe. Ambĩa bado, lakini na kana kamwe. No, no, ũsu nĩ mũndũ open. Yeah, nĩ mũndũ wĩ open mũnene. Yeah, nĩ mũndũ mũima. Na no wĩsĩ nĩ mũtwaa kya kelĩ. Nĩkĩ? No, I can't. Unless maybe nĩkĩtwa mũsũvĩa. No, namũsũvĩa. Underline kũsũvĩa. Anyway. Saa 10 na dakika 30. We, nina topics ile va. Kũya ngalĩko sya Kitui. Pe, this nĩ reverend, kana nĩ reverend, kana nĩ reverend. No mũthũkũmi wa Ngai. Wa AIC Township Kitui. Anavoiwe ngalĩ nĩ President Ruto ya 6 million. Prado, to be precise. Prado ya 6 million. Prado. Vera pe mũthĩnzĩo ndonya kũũnenge, ũkwenda maintenance, ngakĩta kũkũũmĩsya. Aye. We mũthũkũmi wa Ngai, na nĩ reverend. Look here. Kũu nĩ Kitui. Nĩngũelewa, na Kitui kwĩ malelũ ma ngalĩ sya mũthemba ũsu. No, I'm talking about roads. Maintenance ya Prado is not a small thing. Maintenance. If fueling mana, amauta. Okay. Asante sana President. Nũndũ wa kũnenge Reverend John. Reverend atũmie ngalĩ na malondu me kanisanĩ, tũkekĩa ngalĩ mauta. Na yaema, tũkatwaa service. Ĩno nĩ stress. Ĩno nĩ stress. Asante sana, asante sana. Okay, kone nalea nyenesi, asante sana President. Asante sana. Lakini maintenance ya Prado. Angenunulia kanisa. Sano tipe pandu vandu tũkwatĩanĩa. Twoka tweewa tũthooe athũkũmi ma Ngai ngalĩ, nĩtũũlea no tũũteta. Mathooewa nĩ president. Wĩsĩ, twĩasya ĩna maintenance, twenda ata? Argument yakwa nĩ ati, asante sana, no mũnengie. Yes, no mũnengie. Ĩla yĩtawa mobility. Ĩla yĩtawa mobility. How about the maintenance? God will provide. Ngai nũkũmũnenga syĩndũ isu syonthe. No, ta nditwa mwĩĩtu wa President Ruto. Nĩ mũmaintain ata? Mwĩĩtu wa President Ruto. Ĩndĩ thoko mwosaa kũ kwa Ngai kũkwĩlya. Ũũ nĩ Reverend wendete retire. No nginya ena kaindo mũvuko wĩkwatĩe, no ndesa kũemwa nĩ kũmaintain Prado. We ngalĩ yamina ũvika yavika. No. Asante, President. Kana mũthũkũmi wa Ngai atwae ngalĩ na mũuo. Yo, mama, no tũkathooa mauta, tũkamaintain ngalĩ. I swear, this thing, eh? Eka tũisala maminde kwatĩanĩa naitũ nthĩnĩ wa mĩtambo ya kĩtindo ĩna kwa Stano Pupa Simba Mũnyambo wa vamwe na nakwa Vero Mutindi.